Wa ma te apa wae adahu kang saliyane ikilah Islam atau saliyane al-bidah itu dolalun sesat. Ini masalah akidah. Waleni tabrak salah lamun anut sira lamu kosam utawi lamu kosam tabrak anut sira ahwa ing hal-hal sing sifate hawa nafsune Yahudi Nasrani. Allah dirupane ahwa ayat punaka kang ngajak-ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaha maring ahwa fardon ing dalam pengandiane utawa ing dalam parilane. Badala di sause perkara sakang teko pola dika ing sira menal ilmi saking ilmu. Ail wahyu tiksi wahyu minallahi sange Allah. Malaka ora iku duwe sira, malaka ora iku kedue sira minallahi sange Allah. Mi waliyin utawi kekasih sapa wae. Ya paduka kang nyong yoga sapa wali ka ing sira. Wala nasirin lan ora wong sing nulungi yamna uga kang nyegah sapa nasir ka ing sira min saking ikilah Allah, saking hukuman Allah. Iki London diangen-angen dipenggalih ngangge lafaz. Terus walantar itu cara nahulan itu untuk nafil istiqbal berarti tidak akan ridho. Jadi sampai kiamat wong Yahudi Nasrani itu tidak ridho kecuali wong liya anut dene. Ning era Nabi Muhammad ya bayangane kanjeng Nabi Muhammad nganut dene, ning era saiki wong Islam sing nganut napa? Paham kamu ini? Jadi sampai kiamat itu wong Yahudi Nasrani inginnya orang lain ikut dia. Tapi itu kemudian wong Islam itu salah paham. Nyongkone tidak sebaliknya juga sama sebenarnya. Wong Islam nanti mati kepingin wong Yahudi dengan ini walan nasrani. Paham gak itu? Sebab itu fenomena begini itu harus dianggap fenomena agama. Orang wong Yahudi Nasrani tok sing kepengin wong Islam anut mereka, kita juga ingin mereka anut kita. Paham ya benar? Sebab itu menurut tafsir Bedawi, ayat ini bukan tentang itu. Zaman delok Mesir, ayat itu bukan tentang wong Yahudi kepengen kita anut mereka, tapi iknatun lir rasul fi tama'il iman. Ini sebentuk ayat di mana Nabi kon putus asa, kon ora berharap. Nah wong Yahudi Nasrani sing wis jarem iku dadi napa iman. Iku padha be ayat fala Allah kabakhiun nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadits napa asa. Orang kowe malah susah awak mbok rusak dhewe. Mau perkara wong iki ora gelem manut kowe. Fala Allah kabakhiun nafsaka. Enggak tunggale wong latihan miyai gelo nganti turu. Perkara tonggo-tonggo wong ora seneng tidak apik, paham gak ya? Pertundung, wong ketunggu piye, wong kok kena dijak, apik. Akhire awake dhewe rusak mergo mikir tonggo-tonggo ora kena dijak. Bare seneng Quran, hafid seneng tajwid. Piye wong ono semaan ra dirgani, ngundang semaan gak sih? Regani. Wis kere nyiksa awak. Asale dhewe to, Gus. Dirgani ora ben ade dhewe urip dhewe. Nak delok ayat mau fala alaka ba'u nafsaka iku mirip luwih masuk akal tafsir Imam Bedawi. Jadi dene nafsiri ayat ini sebentuk iknatun lir rasul fi tama'il iman. Ini dipadakna itu fala alaka ba'u nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadis. Mana kalau balik matur kamu mau ngaji ning ndi matur. Wong dadi kiai kudu sombong, kudu ana sombong, tapi ora krana sombong nyepelakno wong liya. Sombong bahwa dengan membawa kebenaran itu dia para pengiran di sudah dan kebenaran. Soal urusan orang dia senang itu apa? Sifat sombong dibutuhkan. Nanti sampai walau kibriya sama awatin Allah. Nanti sifat sombong dibutuhkan. Sombong itu wong Jawa salah kata. Sombong dianggap omongan itu dianggap melebihi. Dalam ini sombong dari Nabi Batarul Haq wa Qomtunna. Satu perlawanan terhadap kebenaran dianggap melebihi sombong. Misalnya ke Fatah didik 10.000, ke satu didik 100.000. Tak kok itu didik biru. Panen didik mas, lumayan. Sampai wong sing wah, kamu didik 100.000 jas. Itu orang pengiran sombong sing panen didik. Sing panen didik itu berarti mendekati tidak syukur. Sementara sing muni didik akeh mendekati napa? Syukur. Itu cara pengiran. Cara manusa sing muni didik akeh 100.000 dianggap sombong. Kudu wae lho. Tidak bisa. Kayak aku ini ngaku ngalim. Bicara pengenan malah saya rasanya. Mulai dulu nabi-nabi biasa. Alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Ini alamu malah salam. Nabi Yakub ketika anak-anaknya protes, kowe ora apa. Ini ara malah salam. Ini alamu malah salam.
Karena dalam kesederhanaan itu ada keangkuhan. Jadi mau ngakoni nikmat Allah. Jadi kita bedai sampean Allah bayangno misalnya kowe mbek bojomu, kowe dikek sarapan betul. Kemudian aku mencilih ada sarapan di rumah betul, bojomu tersinggung. Padahal omongan sopan. Atau mulai pas sarapan ini istimewa, itu bojomu. Lah pangeran itu begitu. Allah itu paling tidak suka kalau memberi nikmat satu lukmatan aulukaman, kemudian orang itu tidak ada angkuhnya. Jadi enggak. Allah gak seneng. Ono wong dikei nikmat terus gak ono asarun nikmat, gak ono bekas-bekas apa? Benar atas. Ya orang ora hadis secara Quran wa ma bi nikmat rabbikan. Makanya di mana itu dibabkan khusus. Dawuh-dawuh Abdul Qadir mimbabi tahadus. Wah sombong kafir. Gua serah terima sombong, tak napa? Sombong, ya kak. Malah nih zaman medui mulai zaman Kiai Nemun sampai saya itu biasa. Kiai kau yang saya kiai serawon, itu kan cara ngomong kesannya kan apa? Sombong. Tapi itu sebentuk ekspresi kena. Kau yang ngono risatin omong, melarat kau aku serawon, melarat ya seneng ngaji, jos kenal. Gampang, itu sombong itu kan sesuai modelnya loh. Kayak Mas Afif yang wong top ya aku, masalah akeh, kuatnya cek berjuang, dal kasus ya akeh, utang ya akeh, tetap berjuang itu nak ramong serawon ya. Ada jenis wong sih rata-rata keluarga. Apa yang rada utang di Indonesia? FCJ itu utang, ya negara itu apa? Utang, lahir itu utang, kalah di Indonesia. Lahir rada utang biye, bapak Amitoni wis duwe utangan, kelahiran gue nyambut kue ya wis duwe. Agak diutangan duit sapaatan ana enggak? Kali ra utang, mergo mertuane api, dia. Jadi kita kasus tok lah, cara nuruti kasus itu. Itu eling-eling. Jadi asarun nikmat lah, gune-gune adelan. Mana aku alhamdulillah tak luat ya kan murid. Misalnya anakku seneng jajan opo larang lah, misalnya saya ketemu tak tuku. Aku ora tuku jajan saya ketemu, tuku seneng. Itu setan itu paling mudah melewati Bani Adam lewat rasa-rasa. Sebab itu Quran melawan kul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bi dzalika falyafrah. Anu wong ora bunga itu setan gampang. Mulane wong stres, wong jasa, wong ham mesti wong gampang susah. Jenis wong gampang lho. Akhirnya jadi hafal, aku udah pedot. Wong kita itu malah selamat. Iku cara Allah itu luwih seneng sing kita itu, Kak. Kalau bandingannya lebih dekat ke syukur. Syukur ya khusus ya syukur. Itu ideal jenenge apa? Mau ora ono pilihan, Kak. Ora ono pilihan. Iku apik sing kita itu. Iku sunah pengen. Itu sudah sunah, harus falya prof. Ada tuh, busuk dulu. Iya, enggak. Dulu Nabi kan begitu. Awalnya latihan jadi Nabi kan ketika umatnya menolak susah sampai kitab wala tahzan alaihim wala taku fi baitim mimma yamkur. Wala tahzan alaihim mati juga. Nah, ini bangun ada yang gagal. Kok pengen jadi kiai di ruangi poso di masyarakat itu? Nggak apa ruangi poso. Kok malah nyiksa? Wah, rasanya buat. Memang harus begitu, harus punya keangkuhan begitu. Kalau kita sudah tidak punya keangkuhan, itu yang menang mereka. Paham nggak? Jadi dia lagi. Nah, sebab itu ayat ini nak cara sinten Imam Pedro ini melatih Nabi supaya punya pendirian yang kuat. Maksud itu jadi Nabi, itu mau ditugas tabligh menyampaikan. In alaika illal balagh. Tahu sih aku kira rasa tersiksa, rasa bagiun nafsak. Mereka mau ilam yu'minu fi hadzal hadis. Hanya karena mereka tidak menerima. Bener kanca-kanca itu bukan wong orang ngelem awak dhewe. Yang penting agak ngeluh butuh apa? Nah, terus ini nunjukno, ini pentingnya ngaji ke ulama. Jadi kalau mau tafsir itu berbagai tafsir. Saya itu milih yang mendekati sharihul ayat. Jadi di antara tafsir-tafsir itu nak kita hafal Quran, nak bisa mengukur kat mana yang lebih dekat dengan sharihul ayat. Ayat tafsirnya Bedawi tadi kan mirip dengan ayat fala alakan apa? Bagi nafsa. Jadi tafsir ini iknatun bir rasul. Itu sebentuk Nabi dibutuh sasakno, sangka arep-arep napa? Iman ini. Saya besok aku tuh karena kitab Bedawi ini kan ono ngono. Oke, ngene. Apa sinau kata Mbak Didi? Nganggo kitab Mbah Dimyati. Dimyati yang Hendri. Ada biru-biru gitu. Kenapa kurang sih kok ya?
Mbak Dunyati apa Mbak Bedi? Mbak Bedi Tuban. Asli. Mbak bapak ya. Jadi Mbak Bedi ora bin Dunyati. Mbak Bedi di Mbak Yu golongan ibu Saha, golongan ibu Mbahku. Terus Mbak Bedi untuk keluarga sarang, untuk adik ibu Mbah Mun. Dia anak Gusmat. Anak Gusmat ya keluarga sarang. Pak Abai keluargaku kok. Jadi itu di kitab Pak. Itu sing marisi di saya itu Pak Medi. Terus saya ini Balukman termasuk dibagi-bagi. Kalau udah itu. Apa aja untuk tafsir PBI. Tak pernah ada Balukman aneh babes. Ini itu. Kalau aku tahu sinau hatam enggak terus. Barang hatam tak baru aku anggap bar terus aku tuku dhewe itu supaya ngalim kok wong takrirane ya ketara khas-khas wong alim, takriran khas-khas wong alim. Ayo iki cek surat di sisi aja. Bismillah. Nah, Ini nasiri itu. Itu terbakas malaikat turun. Masih ikut gimana terus. Itu sesuatu cek sisi kan. Cek angel kak, itu halamannya kok untuk itu. Mulai nulis ayat itu ngene kok modelnya. dia terus kok. Lah yo mesti ku. Tiap cetakan beda-beda dadi yo. Aku dulu sih akan disu. Enak nek sing iku rada gampang ya. Iki modelnya nek hasilane apa akeh. Nah sing ngedisi saiki iku disari. Dadi dibarengno. Jadi takririane sapa, takriran taktik ora. Saiki kan nak sponsor kitab ana edisi Munaqqah niku wis cara saiki liwat edisi ulang iki lho Kak. Saiki kan kitab sing cetakan saiki kan akeh Kak dhisik. Gara-gara nglebokno komentator cara saiki. Yang iki penggawean dong nganggur. Ini ya bener tapi ketoke luwih tahqiq apa. Sampeyan sing piye Kak? Ning cara. Oh, takdiran ning isor terus itu ini berarti. Ya iku gampang wae bahas iku ya ngono. Wae mbah. Bentar sampean dari cara nafsirkan ulama itu. Angel njer kan asing edisi gitu untuk apa? Kalau nulis itu. Kaima yakian aku menibukan. Kaman tadi ya kalau aku nanti gimana? Jadi mulai ya Bani Israil apa ya berhasil. Seperti Ata mururan nasa. Terus ada apa itu? nah akhirnya Iki kejawi yang di sawah kan kuat itu lah kalau. Iya ini. Kan itu saja sih. dengan dekati sekali. Asing dhuwur tok enak gak ya contoh apa? Iya, segalean gampang. Contoh gampang. Gitu. Mulai ketemu. Iki mari ke tengah ya, takdirane gak karo-karoan ya. Walan tardo. Ya, walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani wis gak lamane nang kita. Iku 185, wae ku risari ning ngene video iku 185. Kita sudah nomor. Iya. Walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani hatta tatabi aminatah. Mubalaghatun fi iknabir rasul min islami. Jadi orang-orang menyangkut satu mental. Mereka nak satu mental itu sama. Ketika kamu bilang orang Yahudi tidak akan ridho kecuali orang Islam, ada loh. Orang Islam yang ngono tuh perasaan. Perasaan orang Islam yang dia kan anut. Ini, jadi ngomong perasaan ini ngono kan. Dari perasaan santri orang dia jadi santri. Dari PNS uang jadi santri kiri, rakyat gaji. Jadi PNS agak ngalau uang. Ya, kok ana cerita PNS diutang santri diutang PNS pirang? Mesti perasaan PNS aku di sekolah berijazah. Tapi dari santri. Ya, ngono kan ora bare itu tiap kelompok mesti nganggep kelompoknya yang benar. Jadi iki oleh nafsir itu artinya ini bukan masalah orang lain supaya ikut apa tidak ikut itu sama mental begitu. Tapi mubalaghatun fi iknati rasul min Islam. Ketoke lah aku enggak sebagai orang yang punya perbandingan. Tafsir ini lebih mirip soal riwayat tadi. Fal alaka bagiun. Gamane mat wis mareni oleh marah-marah wong-wong Islam. Ora apa kok nyiksa.
Mare ini kaya para pamer wong bencen anggo webuan nyiksa. Jadi malah istilahnya mubalah ngoten. Jadi gitu. Jadi Imam Baidawi ekstrem satu. Mubalah ngoten fi iknati Rasul min Islam. Apa itu? Ya yo. Jadi mak repot-repot apa. Terus ayat ini diterusno mbek wala ini tabadah wa. Saiki yo penting ayat iki. Nak kowe anut ahwa. Iki dawuhe pangeran ora wae ini tabak kamil lah. Tapi napa? Ahwa. Irungokno ridari ya. Jadi menghitung per alfa. Kenapa diredaksekno ahwa bukan millah? Millahnya orang Yahudi Nasrani dari syariat itu banyak sekali yang mirip Islam. Kita beda dengan Yahudi Nasrani itu kan hanya menyangkut akidah saja. Misalnya Kristen Trinitas, paham ya? Yahudi juga mengakhiri kenabian Muhammad. Tapi banyak syariat, cara syariat itu mungkin sampai 80% sama. Sebab itu yang nggak boleh diikuti ahwa bukan milah tadi. Nah milah mesti podo toh tak. Mbok Yahudi paling gendut atau itu hukumnya maling mesti jawab haram. Tapi hukumnya zina ya haram. Kamu udah nggak paham ya? Jadi tidak bisa kamu tentang agama Yahmawi karena milahnya, karena yang salah paling trinitasnya. Kalau milahnya mesti podo dari. Wong Kristen buat takoki hukumnya nyolong mesti apa? Haram. Hukumnya demeni bojone wong mesti apa? Haram. Dan mereka juga punya hukum mungkin salah mlebu neraka, sing bener mlebu. Paham ya? Itu hebatnya Quran. Itu menunjukkan Al-Quran itu balik. Jadi bukan berbakas milatarum, tapi menyangkut wali itabat dan apa? Ahwa. Karena kalau yang tidak ahwa, itu berarti yang sedang sama dengan kita. Nah, yang sama dengan kita itu sudah maksud Quran ini yang musaddiqa lima bayna Taurat wal Injil. Paham nggak ya? Loh iya lah. Karena ketika sama kan berarti masuk ayat musaddiqa lima Taurat wal Injil. Karena ya banyak yang sama tuh kan. Misalnya tentang keharaman mesti bodoh tuh kan. Buat agama diwae yang ngaramno mateni tambok hak, zina, selingkuh. Mulane Pak Vatikan nganti saiki ambek pengumuman atas nama kerajaan Tuhan, atas nama Vatikan bahwa IMF harus bertobat karena itu riba menjerat kaum miskin. Ya sama dengan pengumuman Rabitul Alam Al-Islamiyah. Vatikan kan pengumuman resminya juga bahwa saatnya dunia ini terbebas dari jeratan apa? Rentenir dari riba sama teman-teman. Kalau yang atas nama agama mesti sering sama. Tapi kalau awal ya itu aneh kudu iso bedakno. Ketika Islam melawan Kristen tentu satu jelas akidah Trinitas. Nomor dua ahwa. Kalau syariat itu kadang sama kayak ini dalam halal sehingga musaddiqal benedin atau itu hebat Quran. Aku mulai ngalim Mbak. Agar mau ahwa sadari ya. Karena ya tidak semuanya keputusan Kristen itu ahwa. Iya dong. Wong Islam utang jasa mbek wong Kristen dalam masalah Nabi Muhammad. Kalau ini sedalu kula jenenge Yogyo. Senin sore kondisi seminar ning Jogja menyangkut rekonsiliasi agama tadi. Orang Islam itu paling utang jasa banyak sama orang Kristen, terutama sama pendetanya. Kenabiannya Muhammad itu sing maklumat ora Abu Bakar Umar, tapi rohi bubu khaira waraqah bin Auf. Sing terkenal Nabi Muhammad itu sinten? Pendeta-pendeta wong roh kabeh. Nabi Muhammad rong lahir sing ramekno nabi akhir zaman pendeta-pendeta apa? Kristen. Wong Islam roh apa ora arti pengetahuan. Wong ummiyin. Jadi gunjingan sak donya nganti Waraqah bin Naufal sampai Hiraqlum dan dinten Abu Sufyan tidak konsultasi rohi bubu khair. Itu menunjukkan bahwa semua agama itu saling memberi informasi. Mulane dari Quran termasuk pidato Nabi Isa wa mubasyyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Karena Nabi Isa juga enggak di antara pidatonya ini Rasulullah itu. Tapi termasuk di sini wa mubasyyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Sehingga ketika informasi itu menyebar, orang sangat yakin akan ada nabi akhirnya. Itu yang terkenal pendeta-pendeta apa? Nasrani. Nah, cuma setelah benar-benar Muhammad itu lahir, ono sing dadi iman, ono sing dadi kafir. Itu kan urusan sentimen. Tapi yang menerkenalkan itu tetap la sing dadi iman disebut ning ayat wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Yang akan sangat mencintai umat Islam adalah orang-orang Nasrani.
Jadi alasan Quran lucu gak? Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan. Karena mereka para pendeta. Lha iku omong lagi cilanggar, wong Kristen kok dilem. Tapi ada Qur'ane sore. Mesti ra trimo to, gak cara wong FPI, wong ekstrem sing tau ngaji mesti perang anjel. Padahal sore, ayatnya sore ora ini ndak omongane bah, ndak mabum, ndak tafsir. Ayatnya sore. Mereka dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan. Justru mereka ngakui kebenaran karena mental rubahnya, mental kependeta. Sampai loh. Jadi makanya artinya gini, kenapa yang kita lawan ahwa-ahum karena banyak yang di luar sisi ahwa. Ya kalau di luar sisi ahwa ya benar sama dengan kita. Termasuk mereka iman sama Nabi Muhammad. Tahu mereka? Waktu ketika sing iman ya wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu minat dami mimma arafu minal haq. Wong Nasrani Najran ketika roh Nabi dengan sifat-sifat yang ada di Taurat yang Injil nangis gak? Yo kuwe mat kuwe ya Rasulullah sing tak anten-anten. Terus dites kan ini. Ya Muhammad, bacakan apa yang diturunkan kepada kamu. Nabi Muhammad Yasin wal Qur'anil Hakim. Ma asbaha hadza bima unzila ala Musa wa ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya ayat-ayatmu Muhammad dengan apa yang diturunkan pada Musa pada Isa. Mulane imane wong Nasrani iku langsung sak dhuwure imane wong Islam umum. Mulane dari Quran wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro ayunahum tafidu minad dam. Alasannya apa? Mimma arafu fi'il madhi. Karena mereka sudah dari dulu arafu karena mereka sudah dari dulu mengenali itu. Mimma arafu. Nah. Yo arafu fi'il apa? Nak imane wong umira ilmu anyar. Mergo sangka pintu. Paham gak? Nak imane wong Nasrani sangka ilmu kuno. Lane Nabi dawuh ya rukum fil jahiliyati ya rukum idza faqih. Orang yang zaman Nasrani zaman jahiliyah ku pinter. Sekali masuk Islam yo luwih pinter. Mergo sudah stok ilmu dhewe wis duwe stok. Padahal Islam lawaran kaum umum. Kayak Umar wa mantan preman Islam. Angger cerita ana ayat harame nyabu sing paling melanggar ya Umar. Mergo sisa-sisa premane tetep wis Islam lah habis salat yo nyabu. Maflais. Kabeh sebab nuzul tentang khamar an ibadah Umar kabeh. Namun Nasrani ora kali masuk Islam Nasrani arah haram. Paham wae kena dirurut ke sejarah. Umar ora. Apa ngimami ngombe? Ya butuh mata butuh niku sing kabeh. Mergo sisa-sisa jahiliyahnya itu Mas. Sama ada santri kok wong peduli. Dulu serang sopan kok santri Nabi sing yo masjid ngene. Pak, aku nak santri kok wong Nasara Najran sopan, langsung nangis mimma arafu tafidu minat. Entek-entekan Islam pertama langsung iso nangis, langsung diperbandingan antarane Taurat Injil mek Quran. Iki ana mustahil. Ayo. Wis entek. Islam pertama nang disebut ilmu telu ora pinter, disebut ilmu Taurat Injil ditambahi Quran. Kok langsung mimma arafu. Padahal Islam umiyin. Saiki ketok bener iki istilahno ahwa ora apa milah. Mergo nak milah kadang sama, yaitu dalam hal-hal yang kita sama. Ngono Mas sirine kenapa diredaksikne apa? Ahwa. Kan ahwa mesti salah to kan. Ahwa mesti keliru. Meneh nek wong Kristen, wong Islam nak nuruti ahwa ngapa? Keliru. Mulane afaroe tamarit takhoda ilahahu. Meneh ada wong Kristen, santri yo nak nuruti hawa nafsu mesti napa? Iku hebatnya Quran. Jadi mau berbakas milah, bakas apa? Ahwa. Mereka nak milah kadang bener loh. Dalam hal kita sama. Kata lagi sausab. Alladzina rupane wong akeh atena hukum kitab. Iki terus cerita. Kang maringi ingsun ing alladzina alkitab ing kitab mustaqim. Dewa alladzina mustaqim. Yaktuna buku maca sapa alladzina ing kitab. Hakka tilawati lawan hakikat-hakikat maca ing kitab. Ya prauna bu tegese maca sapa aladina hu ing kitab kama unzila kaya ade turun apa kitab. Iki bukti ya. Akhire pangeran ngelem sekelompok Nasrani sing akhire maca Quran padha mek zaman maca Taurat in. Akhire piye? Ulai kayu ngene nabi. Mereka nak sing ora nuruti hawa nafsu mesti dadine iman. Iki nuruti Quran bener nak teoriku bener. Mergo sing keliru sing ahwa. Nak sing yasuna hak tilawati kok dadine iman.
Ulai kau temu kono kabeh iku miruna iman sapa ulai kabeh lawan nabi. Bamri dari mereka ora ahum tapi yasluna hakko tidak. Iki nazalat fi jamaatin qadimu minal habasa wa aslamu mereka yasluna apa? Hakko napa? Jadi kan iso dihitung enggak? Berarti ana Yahudi Nasrani sing yuharrifunal kalima min ba'di mawadhi. Ana ahli kitab sing yasluna hakko tidak. Paham gak ya? Nak sing yuharifuna amawadihi berarti kafir terus. Tapi nak yasluna haqqa tilawati kok dadine ulaika yuk minunan apa? Ulaika te mengkon-mengkon alladzina yu'minuna bi nazala tumurun apa ayat di jamaatin ing dalem siji kelompok kodine kang padha teko sapa jamaah melal habasa di sing habasa wa tambo Islam sapa jamaah. Lan ning sawi lan nafsi iki wa aslamu wa sor yatluna al-Qur'an haqqan tilawah. Mereka dekne di perbandingan. Paham enggak ya? Ketika sudah Islam duwe napa? Perbandingan. Sampeyan mau tentang tarik-tarik haru kok. Ketika wong Nasara Najran tekon Kanjeng Nabi, Nabi pas ning dalem. Ketika Nabi di masjid tidak garah di sini Muhammad. Jadi ketika Nabi di antara mereka kan ketok wajahnya beda, mimpi limatin saudara rambutnya beda, gayanya juga beda. Ini maas bahaya itu paling jadi di Muhammad. Terus kita koi dites, ya ngetesnya macam-macam. Masa punya 5 pertanyaan, saya melakukan guna ilah nabi, sinrohuna. Apa? Ma'awal itu ami ahli jannah. Kita mau di suarga mangan apa? Dan bukan kita pakai teori rasional atau pakai teori sekuler, tapi kan berbeda. Nabi jawab ya khas nabi. Ya ada juga bikin. Bukan khas kenabian, jadi mereka kan punya stok kriteria, paham ya? Di stok kriteria. Mata ini 5 pertanyaan, jengroh mesti nabi. Om pertama di suarga mana? Nabi dia jadi juga bikin. Karena apa uang ada kadang mirip bapak mirip pak. Nabi juga jawab. Itu khas samawi, khas nawa samawi. Cara jawab nawa khas samawi, khas langit itu. Akhirnya mereka iman. Nanti tak kau meneliti. Coba bacakan apa yang diturunkan ke kamu. Terus fakor ayat ini gunungan itu. Lima arabu. Lalu wajah kami umat menjilai rasul. Ketika mereka dengar apa yang diturunkan ke rasul. Itu asbab dulu sempat di mana surat apa ya? Ya. Jadi di sini maksudnya rasul kan Quran nggak teman pasti pun nabi itu masih. Lalu ketika mereka iman, gak cara pengetahuan, mbak Sayyidina Umar, mbak mukmin mantan preman, ya langit dan bumi. Pengetahuan loh kayak, bukan keadilan, bukan kesalahan, pengetahuan loh kayak. Paham gak? Pengetahuan kan beda dengan kesalahan. Nah pengetahuan tetap hebat mereka. Lalu sama nama hati-hati sokan di sana. Jadi Sayyidina Umar itu senengannya takok dua kesalahan, takok kabul. Mereka nak pengetahuan kan kalah nih. Orang kalah dia, Umar mulai cilik gendo, jadi saya mani pasar ukat, kono mulai cilik pendeta, uripe mau sinau, tak. Jadi ketika Al-Quran makomnya perbandingan, orang kok orang nyinau nih, kelasnya perbandingan. Kayak uang Pak Do universitasnya kelasnya perbandingan, orang kok uang Arab diri kok juga buruk kayak angel latihan itu. Kelasnya mulanya istilah Quran mimma arafu. Itu nak sampean waca model taktik nak kurang mana nih yang ngono. 5 krana perkara arafu mergo kadung tau roh arafu abi ilmadi. Jadi mereka iman mergo sedurunge wis tau roh. Entek ngawek. Mulane iso nangis. Tapi itu minat iso nangis. Iman anyaran orang ora iso nangis. Malah disebut mu'alaf. Lara dikai roti kafir meneh malah lara iman-iman itu. Iman anyaran wae kon ngekeki zakat. Karena iman jenis ini kita butuh zakat kok. Mungkin tahqiq apa? Tahqiq. Ya quluna rabbana amanna faktubna ma'as wa ma lana la nu'minu billahi. Redaksine ketara. Wa ma lana la nu'minu billahi. Bagaimana mungkin kita ada iman dengan Allah? Artinya rasionalnya dia tuh tahu betul keharusan iman. Makanya dia janggal. Kok aku ora iman alasannya apa? Itu kan tidak ngawet. Itu berarti tingkat ilmiahnya kan luar biasa. Lho aku ora iman alasanku apa? Wa ma lana la nu'minu. Jadi orang Mekah di RL iman. Malah kuwi nabi lho. Jadi iki ayat urut kaya. Dadi mau ahwa aku ora kena di. Tapi sing yatlu nahar tilawati dadine ulaika yuk minuna do.
Yo kita urut kan, nek diterangno wong alim kan urut. Jadi pas ceritane terus urut kan kita kenapa ayat ini setelah ayat ini karena urut kan. Ana ahli kitab sing anut ahwa'hum, ana sing ya itu nah kan apa? Ya, ya nasi ngata ya ulaika minuna. Kan urut. Wa man disapane wong iku yakfur ngapiri sapa man iklan kitab kitab iki iklan kitab al-mu'ta kang dintekakno. Nah, al-mu'ta yo sing ditekakno lan awake sampean nganggo alif kenceng ya al-ma'ti. Nganggo alif apa? Rihari. Mu'ta ya. Di ayu harifahu. Nah, mulang tafsir wong hafal Quran kuwi. Nah, Imam Suyuti kan oleh redaksi cek padha wae Quran kan. Di ayu harifahu. Gambaran untuk ganti sapa man ku ing kita. Iki kan berarti mewakili yuharifunal kalimah mawadi. Jadi sing di ayu harifahu kan ganteni ayat ora yuharifunal kalimah mawadi. Ya kalau yang begitu kan berarti kafir kan karena melakukan tahrif. Makanya nak cara pakar-pakar ideologi dunia kan ono Kristen edisi tahrif, ono Kristen edisi orisinil kan. Nah kayak Lukas, Bibel, Matias kan edisi tahrif. Masuk bahasa kitab Injil kamu bahasa Yunani ketemu pirang perkara. ini Ibrani. Mestinya Ibrani. Mulane pesama tidak debat sampai pendeta Stanley Fisher kan. Bagaimana mungkin gambarnya Nabi Isa mirip orang Yunani? Rambutnya pirang terus ini bulu. Memangnya Nabi Isa itu orang Eropa. Gambarnya salah. Bagaimana mungkin Nabi Isa berpidato dengan bahasa Yunani? Nabi Isa kan rambutnya digawe pirang. Nabi Isa tapi gawe patung wis salah cara bahasa kan. Gambar-gambar untuk keriting-keriting sithik ben raya Arab. Foto-foto salah kan digambar kok Saddam Hussein lho maksudnya foto-foto apa? Minimal kan ora digambar ala wong Eropa. Tak kok ngono nek sejam. Bagaimana mungkin? Oke, tahu itu sejarah Nabi Isa ning Bethlehem, ning Bethesda kawasan iya, kawasan kono. Raya apa? Bule. Lah padha ora-ora ya dimirip-miripno. Wis ketok lek kok ngono tok wis ketok ana takrif. Wong setelah sekian ratus tahun bagi kitab Injil ditulis nganggo alih bahasa. Kayak apa riwayat Mukhtalitoh, kayak apa versinya sudah sejarah ini kelompok Nasturiyah, Yakubiyah. Yakubiyah nak ning gereja Bantul jenenge Yakobus itu nak cara bahasa Arab Yakubiyah. Kan ono Nasturiyah, ono apa? Yakubiyah dan ning kitab Iftaraqatin Nasara ala salah satu sirokin Yakubiyah dan Nasturiyah. Nah bahasa Yunani kan Yakobus. Ya. Nah, bahasa itu kan ngono kabeh. Lah itu kan terus berubah total karena diambil alih ke Yunani. Yunani filosofinya anut sebelum Masehi kalau mengenai Sokrates. Nah karena Yunani itu dulu pengikut filsafat kayak Sokrates, kayak nomor yang terkenal Plato, Aristoteles. Orang berpikir filsafat itu kan sebenarnya hulul. Hulul itu orang ittihad, jadi penyatuan orang kepada Tuhan. Wadah manusia dia bukti dari Tuhan. Itu kan mirip. Kita nak Yunani itu cara beragama itu anut kitab Injil, tapi sebenarnya anut filosofi khas Yunani. Ketika ada terminologi hulul itu Roh Kudus tak mirip teori filsafat. Apa? Lucu. Ora urut ketara masalah ketara. Indonesia lah terwujud. Masih terwujud manunggaling kawula Gusti. Iwak mirip. Cuma kelirune wong Nasrani lah nak padha-padha ana ngono lha apa bisa tok sing. Angger wong yo iso. Bedane ning aliran Islam dadi aliran sesat kanggo wong sing bisa wae terwujud. Wong Kristen malah lucu, sing darah dianggap bisa ngono mo. Ilfata. Padahal zaman Aristoteles, zaman Plato itu jadi filsafat. Namun itu terus ketara kan? Iya, boleh. Bodoh kayak orang Jawa. Kue rai so mungkiri nak geruda-gerudu ku beda. Senajan ora dola lah tapi hukumnya beda. Mereka mbok runut mesti kok. Bodoh mek napa? Kue antara selamatan. Apa ana bodoh ini juara lan urusan apa? Selamatan. Saja juga lagi. Biasa yo, nak betul gak iso baran Islam tuh berai. Cuma ketika Islam dimodifikasi ini diarani sedekah mereka. Bukan menurut tak bedanya kan. Tapi ra iso mbok pungkiri nek kubet. Maksud saksi sampai orang 25 malam saja. Mungkin sarongan ngerasa ibadah, kembali sarongan.
Tukang nyolong pelem di sarungan. Tukang nyolong gitik bareng. Balik sarungan enggak jam. Thailand ini. Thailand. Mana ana kiai fanatik lampu putih sing suci. Balik mana apa-apa salah. Coba sunan, apa sunan dicoba. Pancen agama ora iso ora mirip. Khotet menyekel tekan. Apa sunan dinyekel apa? Wong agama ora iso, nek darani sedulur tau sedulur ora iso. Wong pancen sejarah padha. Ya cuma kemudian ana sing edisi tahrif, ana sing edisi dak. Tapi bentuknya gaya-gaya nek padha. Kiai sopan santun. Aku ora paus-paus ndelok sopan. Dalil lama ku natam mripate wong ora gelem lho tak karuan. Gue nak kusik juga dalil lama. Kamu padha kabeh jenenge mirip semua. Kemudian saya ya demokrasi lho kayak kita nak teori ngaji-ngaji bener kan. Sebenarnya padha kabeh. Demokrasi lho. Ane bener Quran itu Quran detail. Ono edisi ahwa, ono edisi yatluna kok tilawah. Iku sing karo bahasane Quran ono sing edisi yuharrifunal kalim. Jadi oleh Imam Suyuti diterangno bi ayyuhar rifan. Nek ana takrib mesti salah kan mesti. Ana sing takrib ya faulai ka monggo te monggo man bumi ulai ka alfa. Mesti wae mergo takrib. Sing ketun kabeh. Di masirihim korona dadi ne ulai ka ilan nari maring neraka al abad dadi kang den langgengno alim ngatasi ulai. Ya bani Israil guru ini ngasira kabeh nikmat ingsun Allah dirupane nikmat. An'am tu kang paring nikmat sapa ingsun alikum ngatasi sira. Wa anilan ing sak temen ingsun padha tukun utamane ingsun ing sira kabeh alal alamin ngatasi salam. Kados ini kak dadi bani Israil ta mriki jen nunjuk satu ras dene iku turunane Nabi Yakub tulis iku sampai ayat iki lho anak umum enak dadi Bani Israil. Paham enggak? Ayat iki nek bateni Bani Israil saiki gak mulya mergo wa andi fadl tukum ala menangan ya. Ra menangan ya. Mulane kamu nang bener wae tulis tenan di ilmu itu sampai kowe ngaji tafsir mbek wong sing ra roh sejarah. Ku repot. Berarti kan bener teoriku. Bani Israil saiki Bani Israil nation. Mesti gak mlebu ayat wa andi fadl tukum. Lha jan wae ora kenak. Wajah mlebu ani padha. Iki jelas Bani Israil dengan nanti apa Kak? Min awladi Yakub. Para Bani Israil sing menuju nama kenegara. Wa anilan sak temen ingsun fadl tukum utama ingsun ala. Aku damel disa kumisus padane ikhlas daku niku ala-alami zaman iki. Iku wong sak periodene dan wong Bani Israil sing tepakan waras. Tepakan waras yo Nabi Yusuf, Nabi Muhammad itu tepaan sing apa? Waras. Nabi Muhammad bangen-angen lagi misanan. Nak Ismail bin Ibrahim, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Jadi misanan minduan, semua satu warga lek aku takokno wong paling pintu secara ilmu tarikh yang ngono iku mau. Nabi Muhammad Ismail bin Ibrahim, nak Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Watakulan wajah sira kabeh khofu kudu wajah sira kabeh ya man. Iki penting ngaji nasab. Quran ketara urut kan, sampeyan ngaji mek wong alim kaya aku kaya bangun ketara. Kaya ngene iki lho kan. Aku bar cerita nasabe Bani Israil ya. Terus wa idzib tala Ibrahim. Mergo ketok bar bakas Bani Israil mesti gak iso melupakan nenek moyang rupane sinten? Ibrahim. Urut ya. Lha nek wong kok ora hafal tafsir, hafal sejarah, sawane Quran menculap-menculap. Iya lah kan. Oh, tapi nak urut terangno nasabe Bani Israil. Terus saiki bakas sinten? Ibrahim. Mergo tonggake Israel kok sinten? Ibrahim. Ora kan kok idzib tala napa? Ibrahim. Ora kan. Watakulan wadiya sira kabeh khofu tegese wadiya sira kabeh ya maning siji dina la tadi kang ora iso nyukupi waduh ngiti sira iso nyukupi sapa nafsun an nafsun sapa wawawan nafsun sing awawan ya di dalam jauh si anda terbisa wa ibalulan ora den trimo minha sange nafsu apa adun apa tidak apa tebusan acara iki kan tidak ana apa tebusan walatan saulan ora manfaati ha ing lan nafsu apa safatan safat walahum lan ora ana te nafsu ing saruna tentu ing sapa nafsu Imna unatik sing cegah sapa nafsu min azab. Urut agak bari iki lho kan, wa izin taala. Mesti urut kan. Dadi gak iso dipungkiri nak Quran ra urut iku ora iso. Sawangane kan ado bar bakat ahli kitab sing apik, sing muharraf, Bani Israil mencolot sinten? Iku. Nek bangen-angen ya.
Darah Iya, adus temen. saya berbakat gendo, bakat nabi kan ono, mana Bani Israel lah gendo. Boleh urut tuh, Ismail itu apa? Urutannya apa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Baturan ini yang sudah ditalan alikani muji kabar itu si muji Ibrahim lagi Ibrahim. Pikir aten si kira Ibrahim, lagi ingin itu Abraham ke Ibrahim. Jadi Brahman itu bahasa. Nunjuk nona Quran itu kudu kira asap aku diabadkan. Mereka nak orang malah kita bodoh ni, kok kasus Injil. Kau fanatik kira al-Hafaz. Ya kira asin diriwayatkan al-Hafaz. Dia malah jadi pintu. Meskipun kita ikut kira Masyhur. Kok kita bodoh ni kok Injil. Quran itu bahasa Ibrani, kok saya ini bahasa Arab. Itu kadang-kadang ditetapkan khas bahasa apa? Ibrani. Paham tak ya? Nah, wong Ibrani namun Ibrahim gak iso kok. Abraham. Mulane anggere jeneng Nabi malaikat sampean delok kok misale mangkana adwal Jibril, wa fi qiraatin Jabril, wa fi qiraatin Jabril. Iya ta? Mulane ning gone barat dadi Gabriel dadi Duta. Kok Mikael ning gone Sofel dadi Mikael. Iya ta? Itu ketok. Nah agama samawi itu satu. Lalu lewat lesan sing beda-beda ngarap muni Mikael, wong muni Sofel muni Mikael. Mulane sampean kok delok ning gone tafsir langsung. Jibril, wa fi qiraatin antu puwira. Iku menunjukkan bahwa Quran bahasa Arab itu hanya menghikayatkan dari bahasa aslinya. Apa gak mau hikayat? Itu cara ilmu nahwu darani Arab muallad. Paham jenenge Arab napa? Muallad. Cara bahasa Indonesia jenis serapan. Kata napa? Serapan. Jadi gak ikut punya bahasa tapi apa menyerap bahasa lain. Ya lek kalau Indonesia kan kita harus ikut musyawarah mufakat. Musyawarah itu bahasa Arab, mufakat itu bahasa Arab. Mufakat itu kata muwafaqah kan. Jadi musyawarah sing dadekno cocok. Kena Jawa dadi napa? Mufakat. Sehadaten dari sekaten itu gak cara bahasa jenis serapan kan. Ini kali Joko gak ada acara yang Jogja supaya memperingati Islam kan diajarkan acara sehadaten. Pulau wali zaman kan ilah Jawa jadi apa? Sekaten. Juga ada jimat kalimat sodo. Jimat kalimat apa? Itu ketok kan? Karena dari awal memang bahasa serapan kan? Paham gak? Bahasa apa? Serapan. Umpama Quran, lagi sampean delok ning sawi malah pirang pirang. Ibrahim iku. Ana Ibrahim barang itu. Ya Ibrahim. Tapi penting tak gue koleksi. Mane kanca-kanca muka sing iso kira apa eling. Sebetulnya itu khazanah ilmiah, bukan masalah khazanah bacaan. Artinya ilmiah itu memang kalau tidak ditetapkan begitu, kira Quran bodoh nih wong kok bahasa Ibrani kok dipek bahasa Arab. Benar. Sebab itu banyak qiraah sing fanatik menetapkan itu tetap pakai bahasa aslinya. Biasanya fanatik ngene Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ulama alim sing dadi ahli qiraah. Jadi dia nemoh kon kudune men. Sing bahasa asli iki tetap. Jadi memang dan zaman ngerti itu memang itu dari khazanah. Jadi memang logikanya ngono to kan. Kok sampean muni Belanda. Sampean ya roh nek Belanda dia muni Holland. Tapi istilah Jawa muni apa? Belanda. Padha wong Londo muni Java. Padahal dekne ya roh nek ning Jawa wong Jawa dhewe nulis Jawa. Dekne ya roh nulis nganggo W ya roh. Tapi tetep ae tangane dekne nek nulis apa? Java. Padha wong Indonesia sing kuliah ning Belanda ya roh nek wong Belanda nulis Holland. Tapi tetep ae late dekne nulis apa? Belanda. Kata Betawi Belanda Batavia. Batavia. Padahal di CU kok ora ruwet piye? Betawi itu dulu ketika nyerang Belanda rak dipimpin Fatahillah. Fatahillah jadi Batavia, itu jadi Betawi. Baru bisa jeneng Arab ya, saka Fatahillah jadi Betawi, jadi Batavia jadi napa? Betawi. Iku anggo jenenge Panglima Perang Demak Bintoro lek sing kira-kira temu di Jakarta. Pangeran sinten Batavia. Tapi kok nek serapan bulat jadi Batavia jadi napa? Wong disyukur kabeh sejarah. Jakarta mulai dipimpin wong Islam. Wong Betawi khusus. Betawi kok ora indo yo ora seneng ora gusur sekuler yo. Nah iki lha yo ngusir wong Salafi ora ngene titik-titik, omahe wong Salafi diobong napa? Sedah. Kok sejarah yo ana Islam Betawi bareng mbek Demak Bintoro. Jadi Demak Bintoro generasi kedua. Enggak, generasi kedua langsung nyerang. Iya. Tetapi ya lho, dipimpin Pangeran sinten? Fatahillah.
Mana wong Betawi tak kira wong Betawi khusus iki gak gambaran ana karena mbok katokan cekak apa jenenge salat wiridan ziarah kubur wis mbok versi sinetron lah itu. Contoh gampang versi sinetron iku ora akal-akalan ya. Artinya wong lugu gak niat dakwah. Karena kiai sing gawe niat dakwah. Iku agak gaweane kiai. Tapi gambarannya tetep Rano Karno salam, gue arah di duit ya sholat hajat. Pada kamu sumpek tuh, mendingan apa? Salat sana. Itu sih gawe gak kiai. Karena tradisi lah, ini kalau ngerasa sholat lah salam, betul yuk. Assalamualaikum, tukaran lah bersalam. Orang Jawa bertukaran jodoh lah. Betawi bernaga utang nggak tukaran kan? Mirip, assalamualaikum, salam. Ya betane nadane to. Nak lagi apik-apik nadane apik nak. Ayo lah kamu Betawi ya. Iku mbok runut kaya ana sejarah ya. Mergo Islam ana ning Betawi kaya iku bareng mbek Demak napa? Paham gak ya? Itu ke Islam daerah-daerah gitu, kayak Purwodadi, kayak apa? Iku lintasan Demak Bintoro pas nyerang di Pangpanelan ini ratau mandek, jadi mau berjalanan. Orang nggak bisa ini, mau jawab apa? Gak bisa Purwodadi. Angin ya. Cuma, mereka mau berjalanan kok. Jadi nasi berjalan ya repot kan mau berlipat. Kadang aku digeliwatan tok rada dituju. Nah, Batavia leher enggak Fatahila sempat menang kan. Jadi sempat gawe Pangeran Jayakarta. Jayakarta terus jadi Jakarta. Sejarah paham gak ya? Jadi ono kiro-kiro ini itu menunjukkan khazanah ilmiah. Biar orang bisa merunut kenapa berubah-ubah. Mereka wong Arab piyambak, bahasa Arab piyambak namun serah. Maksudun jadi mu'arrab ya. Cara istilah mu'arrab. Orang Arab tapi di Arab. Sapa Rabbuhu, sapa pangerane Ibrahim di kalimatin kelan pira-pira aturan. Di kalimatin kelan pira-pira aturan. Manane diawami ro kelan pira-pira perintah wa nawahin lan pira-pira pencek. Samane aturan ya kaya. Dadi kalimat itu artinya apa? Diawami ro wa nawahin. Berarti aturan. Kala fahudiya. Merdi-merdi sapa Allah Ibrahim biha kelan kalimat. Ila didawono ngene, ya te kalimat kumanasikul haji carane ibadah. Wakilan didawuh almat manto ketemu wal istinsak nyerot banyu irung wasiwa kokos syarif wa farokur rosi nyilak rambut. Lah saiki sing iso nglakoni wala wong Eropa. Nak sunah Nabi kan rambut ngene dipiak loro. Ya persis kayak gambar-gambar wong Eropa lho kak raja-raja. Sama nak ning di dolar. Iya dolar ya. Jos sinten nak gambarnya ya, lu ya dan gambar raja-raja riyen sama Pangeran Philip, George Washington. Itu memang karena mereka Kristen taat. Masih gambarannya Nabi Isa Yesus di itu kan. Farokur Rosi apa? Kayak zaman wong kuno nak nyelai anak cilik ta. Langsung kuno-kuno nak dikasih anak era. Ya dipiak. Kata iki gaul. Iya Nabi. Iya memang gitu makanya termasuk sunnah Farokur Rosi. Wah, mereka kena kritik. Tak bisa jajal. Kritik mereka bisa apa? Jatuh kotor. Malah ada lagi yang lain. Kenapa Nabi mulai jajal dari kawasan? Maksudnya Nabi Afrika. Mereka jajal itu kritik. Afrika itu dua silsilah. Tahu barang kalian kamu. Jadi orang ibu wong latihan. Apa nyumbang wong Afrika. Ayo nak nyumbang orang Afrika. Orang kaya-kaya kamu sumbang mah. Kaya gimana? Makan aja susah. Lah itu rambutnya keriting-keriting. Apa hubungannya? Kan bisa kesalahan berarti. Kalau orang Eropa itu kan lurus-lurus. Nah ana wong keriting berarti ning salon. Wong keriting berarti kelar ning salon, darane mlah. Janggal anak. Kan mereka orang kaya itu. Ya, buktinya rambutnya apa? Berarti sering ke salon. Mereka orang kaya. Di keriting asli. Para kuro saiki terus mbak, keluarga gila rawani atau teguyu wong saiki macak ngono. Teguyu wong. Apa lambul aswar wa rafsul isti wa halakil hana wal fitan wal istinja. Fatam bagus. Mongko iso nyempurnakno sapa Ibrahim gunaing kalimat. Ada guna, tapi saya iso nglakoni sapa Ibrahim gunaing kalimat tamatin halis sempurna. Kala dewa sapa wa ta'ala lagu maring Ibrahim sausi sempurna ini jailu kalinati. Ini satu meneh ingsun jailu kaiku gawe ingsun ing sira linasi maring manusa imaman ing dadi pemimpin.
kebuatan tegese jadi pemimpin di dalam masalah urusan ini kayak ini kan jadi metodologi pendidikan. Jadi sampai ngangkat anak jadi pemimpin, ngangkat apa kudu dites. Bahasa anak kiai terus anak ide ora oleh kudu dites. Minimal itu kalau murid sing dadi kiai itu dites. Kok sunai pangeran ngangkat wong luar nopo gitu. Iya tau tak kan iso gitu. Misalnya kaya kata cah khusus. Kadang wong kuat khusus tok, tapi ra kuat tanggung jawab urusan wong liya. Misale ra pedes rumah wong liya. Kadang wong direputasi hormat wong liya tapi ra pati. Iku nek cara agama, itu dimenangkan sing kuat hormat wong liya, karena ciri agama itu anfal umum. Kadang akeh ora khusus, tokoh-tokoh politik ku preman, kadang iso nguripi wong sewu, bahkan iso nggawe yayasan. Sing khusus bersih, bersih anake wis. Tok bono ku pengen. Nyoto. Orang boleh kecewa dengan Pak Detegur dengan segala isunya, tapi dia yayasan dia macam. Isidan terkenal bersih, takokno tanggane. Lho gak fair saja. Hidup itu harus itibar. Orang itu harus fair. Makanya aku sering kode dia itu. Pulau nu sering dia isidan sering tak puji dia itu kiai khusus belum bisanan di Pak Detegur tahu. Ben jadi pelajaran bahwa kelompok lain harus ngakui. Belum isidan sadar. Khusuk ngono rapati manfaat. Kadang wong sira terkenal khusuk manfaate tidak karuan. Dengan belum bisanan artinya saling ngaku itu. Sing Pak Detegur ngakui fungsi orang alim enggak jali ngakui orang sosial enggak. Jadi tak arani ngono tersanjung memang aku lah memang gitu. Aku lah kan misalnya sebenarnya ditegur itu. Aku gak masalah kan misalnya bisanan pakar perbankan, pakar moneter. Karena yang menyelamatkan negara itu kan pemikiran mereka kan. Kalau sudah ada pakar perbankan Indonesia itu kukut. Yang bisa menyelamatkan pakar-pakar. Meskipun kamu koni itu riba. Tinggi-tinggi malah istighosah jebule untuk kucuran dana. Tetap ngaramno tapi harap-harap kucuran. Sementara yang pakar perbankan sirai pusing enggak gue menyelamatkan apa? Negara. Ora mbok hormati iki. Ya iki inon bisnis. Istighosah nggo kucuran dana. Ambek mereka sawangane nasionalis jebule mikir negara. Ya coba, keputusan BLT keputusan siapa? Keputusan askes murah siapa? Keputusan rumah sakit murah siapa? Pakar-pakar ngono. Nah aku alhamdulillah gak dipercaya sebagai pakar ekonomi ini. Kan itu masuk di rumah ini. Aku sering pinter. Itu ngakui betul. Karena pola ilmu ekonomi dengan ilmu agama itu sebetulnya sama. Sama-sama rumusnya itu safety net, dana sosial. Cuma uang mereka kan gak roh sedekah di sana DPS dan dana jaring pengaman sosial. Kalau bahasa baratnya safety net, uang apa? Pengaman sosial. Ya. Kita darani sedekah tafaul bala kan sebetulnya. Sudah saya kan sering gak ikut rapat ini. Sebetulnya tidak ada yang salah dalam tradisi kita sebagai tokoh agama dengan tradisi ekonomi itu kan sama. Cuma gini kan tertutup, sudah kamu belajar. Nah tapi tertutup para-para. Tiga ida, aku sudah tertutup ini menison. Rabuta menison, fair kan? Anggur kan adil. Di sini orang ada duit. Ada duit tiga nomor kepal sih, duit subhat warnibar. Itu nak dites, tahu cross. Dua aku rasanya tenang. Zaman aku ini sarang melarat itu digaji bisa orang guru hadar 15.000. Rumah kanti keloro tak bagi 5.000. Bareng aku pindahne Yogyakarta sampai sing melok aku ya melok kamu uripe sarang tak uripi. Aku cek ini. Lah aku ora entuk jatah blas gara-gara aku sering ke ide bamu, dikek santri-santri sing ijazah, ngaji kadang dalam tempel. Santri kere kan kere ra ngalim kan wis entek lek aturan pondok. Padahal wong nek wis kere ra ngalim SDM ya rendah, akhire ora menarik. Nang turu sango berarti duwe ngono semua malah ra tertarik. Lah wong nek di duwe ku malah nyenengno to. Wis rapi, pantes. Jadi wong pengen kiai malah ikhlas. Jadi dunia itu ngono. Tunggale kiai gede lho Mbah Mun wong ngekeki wis ikhlas. Pantes salim. Lah lagi marah tuh. Wong itu guru kesik-kesik diparani yo angah. Lah cuma sampe ngekeki males lho. Akhire ngekeki kayak 20.000 kok seneng wae. Padahal butuhe akeh. Di Mbah Mun ora butuh wong kepengin ngekeki. Ya akeh lah iya pengiran ten. Lha piye wong SDM rendah wong kan menarik dia tuh. Dukungan tenanan tinggal lango. Kesik-kesik lambinan ora bener. Omongane tengah, kadang iki omongane siapa? Bisa iki. Wah, raseng. Tenang. Iku tertarik piye? Jajal lah kowe. Wong sing simpati mbek iki khusus ning desa ta. Jajal lah kuat kancaran seminggu. Tak jek betah kancaran bangun seminggu.
Orang karena bangun guruku jajal. Kalau ke ngelembah sopo kudu atau ke subhat jajal di kandangan seminggu nak kuat. Ngomongannya sengak biasanya kayak tetap mesti apa? Sengak itu mesti kan? Enggak jagungan rong jam pertama itu ini kedunian ku apa? Wong gerbong di komen. Aku kumpul uang wis suwi ora kandhane atau penelitian semua. Mana paling enak jadi dengan kiai saat uang di pekerjaan tetap ora kudu ada, gaji gue ora ada. Cuma kan di ketahanan pokok. Ini kali mau ditebir di utang proyek, orang utang gue mangener itu. Terus utang daturan sidik dari kredit sepeda motor macam ya utang orang negeri. Utang kok beras, ngeri ya. Kita era utang beras. Utang kok sembako ngeri loh. Utang misalnya anak eloro meriam, utang tonggo pak. Merano pokok apa? Wah apa? Ora iso nek ana iku wis. Lah wis ngono kok ngomentari fenomena politik kelas nasional. Uripe dhewe ora bar kok. Lah iku nak rumuse dhekne digo menteri keuangan nak negara tutup wae. Tutup kan. Kalau nak ketemu kan SBY kan mau minta tim SBY kon mengisi. Kan jok era SBY kan arah SBY UGM. Ini kalau Mahfud MD, Busra mau konteks ketua kayak UGM kan, UGM. SBY dulu itu kan lama di Jogja. Termasuk penasihatnya Mbak Zeni kita nulis kan. Dia memang makanya ya SBY kelebihannya memang mau belajar. Ya di rumah orang tenan saran-saran dari itu. Lah kayak orang-orang itu kan nggak aku ngomong ke anak-anak buka popon, terutama sing wedok jadi pakar moneter kan gak minten. Nah cara aku itu mulyani tidak apa. Kalau wedok jadi panah itu malah benar karena minten. Pola pikirnya militer kan minten. Kalau moneter kan tidak minten. Misalnya kalau wedok begitu, malah apa cawe itu, misalnya urusan duit lah karena wong wedok urusan pawon kan lebih detail lagi. Tak kira-kira ini fakta, itu ngitung belanja ndak 10.000. Tapi nak wong wedok gak iso. Wong ora pasti 4.500 masuk. Rego selisih rego berapa ngajak 100 ya. Wong toko iki wae mau 500 kok iku 600 kan lah wong wedok wong lanang ra ora. Kere lah ora. Wong wedok toko papat itu ora bedane hargane. Kabeh harga, jadi kok sing duwe ta. Ora kok duwe kok. Kabeh boy nek toko iki sakmene ning iki. Wong lanang kere lah kok dari ra roh. Ngosram. Artinya tidak apa-apa sebenarnya kalau perempuan-perempuan karir tapi ini bidang moneter karena kan tidak bisa. Itu sama dengan Aisyah, dia membidangi bidang riwayat. Riwayat terus saya kan mirip dokumenter toh. Beri dari ya, sampai Aisyah itu dari era modern kan apa? Dokumenter paling akeh ya. Paling akeh. Kayak tukang dokumen. Jadi semua riwayat Nabi tentang hadis kan. Nyatanya saat Aisyah mimpin perang kan sahabat do alef mundur. Ini nek aturan mimpin kan layu kaumun walau amrohum imra. Kan mundur kan sama-sama kan sing seneng beliau kan. Yeah. Wah nek iki sore rapat yang mimpin bener kan. Tapi ketika beliau ngendikan ilmu ilmiah kan do nurut kan. Tapi nak rumus mimpin ditentang. Jadi ini apa-apa kan, misalnya kita anak wedok apa-apa, kalau medis, malah teliti cawe itu, terucuk untuk politik. Cawe itu, mari kulino kasar itu loh. Jadi gampang nih, misalnya kok sehari jadi dokter, loropo, batil limo, keinem, kaca jidil, apa ngomong lanang kan gak titis itu biasa tuh. Namun itu kan gak, presisinya itu luwih tepat. Kudu itu nggak kaca-kaca apa? Lah sing penemu-penemu molekul sama nak ndelok ning TV, peneliti laboratorium wedok kabeh. Ngomong lanang gitu paling 10 isine molekul. Kamu itu dihitung tenan. 10 piye lho, 0, berapa itu. Iya tak saiki hitung to ta. Zaman era dhisik, angka iku mau 10, 9. Era Khawarizmi aljabar wis ana 0, mergo ono barang sing sitok ora genep. Lan era modern ana 0. Nah ini saya kira ono tak angka kok siji ra ono. Misale jam itu kan jadinya kan 24 jam. Itu tidak bisa dihitung jam 1. Harus dihitung 0,1, 0, berapa. Karena sebelum 1 itu mesti ada angka. Nah, saya ini misalnya durungnya jam 1, sampai jam 12 durungnya jam 1. Kan namanya 0,5. Ketika dekati jam 1, 0,6, 0, sampai butuh 1. Nah, kalau angka dimulai dari 1, lalu sebelum 1 itu apa? Itu 0,1. Iya lah kan, misalnya saya ini bengi-bengi melek lah. Jam setengah 1 bengi. Padahal jam 12 dianggap jam 0. Karena orang darah ini 1 kan orang kena. Jadi kan 0 kok.
Paham? Lah, Khawarizmi itu canggih, makanya di barat itu darah matematika aljabar, barat itu darah aljabar. Dibeli di penemuan kok, penemuan nol cara wong awam. Pamore dhisik ana angka nol. Tapi sing penemuane kok aljabar. Dia menemukan angka apa? Iku nggo solusi saat angka belum utuh. Misalnya rum siji, misalnya kowe duwe dhuwit 10 juta luwih 300, berarti 10 0,3. Kudu ditulis 0, kalau satuannya puluhan berarti 0 double. Lane kok jam enggak? Jam itu pas lagi jam rolas karena satuannya 2, 24 angka 2. Berarti 00. Orang 0 kok 00 mergo bulatannya angkanya 2. Nah kisarannya 3 ribuan ya 3, langsung pertama 3. Mulane kok sampai nak tuku kalkulator. Nak kalkulator lanang 0 langsung standar 1 miliar. Mergo kira-kira kena nggo ngitung apa? 1 miliar langsung 0 2 6 toh. Karena nanti satuannya bisa miliar. Nah, kisaran juta ya 0,6 gitu lah sing. Mergo 0 itu penting. Ternyata angka itu kadang enggak bisa dihitung kecuali manfaatkan 0 itu angka-angka pecahan, angka kan cuma orang Islam. Mergo Islam dari awal wis mengenal angka-angka pecahan. Iya toh, Kak. Parok itu ilmu sing santri dora iso. Padahal itu cerdas. Zaman itu wong jak bakas usur, sumun. Walakum nisumma taraka azwajikum illam yakun la fa ingkana lakum nalitum falahun nasu sumur hitung seperdelapan. Wong Jawa senengane dibulatno. Wong 8500 wis 10.000 kok. Ah 10.000 misana wis. Engka acek 1.500. 1.500 gak 10.000 wis 30%. Paham? Ora apa-apa kacek sithik. 30% kok sih. Betul saiki. Miliaran. Iya 10 juta niku. Tapi milih 10 juta apa 8 juta setengah ra kacek. Lah nak miliar, enggak? 8 miliar setengah ke 10. Iya. Sangkemmu kacek 1 miliar setengah kan mendem kok. Lha iku nunjukno Islam itu tidak ngakui angka, tapi ngakui persen. Makanya Islam itu gak senang menibakas miliar juta, 1/8. Warisan 1/8, 1/4. Mulanya Abu Bakar itu dianggap sedekah luwih akeh dibanding Utsman. Kamane Abu Bakar kira-kira sedekah nilainya itu 50 juta. Utsman meh 500 juta. Ambek Jibril di dalam itu. Iku dihitung per. Ketika si Dina Utsman ngekei 50 contoh duit 1000 dinar, itu jebule mau sepertiga sama dunia. Ya kan Abu Rizal Bakri itu sedekah 1 miliar. Ambil fatah 1.000, suatu fatah. Ketika kenapa Abu Bakar yang dipuji? Abu Bakar takoki Kanjeng Nabi, "Ya Abu Bakar sing mbok kena ku pira? Jami umat." Kabeh. Berarti kan 100. Lah jebule malaikat ngitungnya anggo persen lho, Kak. Pada sepertigane oleh Utsman iku ora apa-apane ya, Mbak. Kabeh Abu Bakar. Ya Abu Rizal Bakri sedekah 1 miliar, itu orang ono 0,3%. 1% orang ono. Dunyane triliunan. Jadi nak sedekah 1 miliar. Iku 0,0 ra sito, 0,0 itu. Ambek Mas Afi sedekah 1 juta. Iku mlebu swarga Mas Afi. Kok pangeran ngitunge iki jamimu. Iya ngene ana hadis itu to, Kak. Ketika Abu Bakar ditakoki maaf kok kali ahli, lha terus keluarga mbok tinggal ya opo? Bukti lahum Allah wa Rasulullah. Artinya lho, umpama wong Islam belajar sistem moneter kayak itu kan jadi cerdas. Karena orang terbiasa mikir persen. Kira mikir persen lah, terus kita isrofe. Misalnya dari dia anak tuku rokok 6.000. Ketara isrofe. Nak dihitung 6.000, duit 6.000 kan, tapi nak dihitung persen. Duit ning omah iku 10.000. Ditukokno rokok 6.000 berarti dia menghabis 80% aset. Iya, misalnya duit 10.000 ditukokno rokok 6.000 itu artinya menghabiskan 80% aset, ya tidak persen aset. Kan kita elek ya, kira ngentekno 60 apa? Dan nak dihitung 6.000 kan tidak kan? Nah sebetulnya dengan tradisi warisan usumun, ya Kak ya rubuh, mestinya melatih kita untuk cara berpikir apa? Persen. Lah aku kerasa, aku gaji kurang, tapi aku mikir santri, mikir ibu, mikir adik. Nah saya hitung persen itu ya itu, kerasa ibadah. Mereka misalnya sekian persen dari milik saya ini jatah keluarga, sekian persen jatah anak saya, sekian persen jatah. Itu enak ya. Terus ternyata Allah itu ngitungnya persen. Aku tak ini mulai tradisi Abu Bakar kan bukti. Kalau jumlah nominal, ya kayak sudah kayak Utsman, orang apa-apanya loh, Utsman belum gede.
Foto jaran. Oh, tojaran duwe ono dina. Abu Bakar kere, dikekno kabeh cek sithik ta. Juga Mas Afif misalnya itu jago, wis dikekno kabeh cek. Itu menunjukkan bahwa agama itu mendidik. Nah, pada pakar-pakar ekonomi itu nggak bisa merujuk nominal, tapi apa? Persis. Nah, kalau ini bisa negara habis susah karena normalnya BPJS harus sekian persen dari pengeluaran APBD, APBN kan menolak kan ngitungnya kan apa? Uang yang beredar harus sepersekian persen, misalnya masyarakat itu 200 juta, uang yang beredar harus sepersekian dari jumlah masyarakat. Dengan dihitung per masyarakat punya uang sekian kan dihitung kan ngitungnya persen KB kan nggak bisa dihitung nominal. Aku ini lah, banyak uang butuh belajar kan. Delok teng Metro TV. Wawancarane ketua ikatan gula. Nak dihitung cuma gitu. Satu orang itu hanya uang sitok lah itu setahunnya mau tak gula sangat gitu. Konsumsi gula personal misalnya gitu. Angan-angan iya. Kali sehari ngopi tinggi gitu. Berarti nak gula kan harus tinggal. Kalau serondol 12 misalnya ngopi tinggi itu ngetes tinggi itu lagi batang. Itu setahun mau tak sangat gitu. Untuk kebutuhan produksi kayak jajan-jajan ibu-ibu misalnya bikin udah tuh konsumsi gula di Indonesia itu harusnya sekian persen dari total penghasilan pabrik gula itu. Karena tak butuh impor ini cerita. Jadi kalau sudah impor karena dikatakan sebab gula Indonesia kurang itu sudah kalah-kalahnya para orang-orang nakal gitu. Wah Indonesia kok darahnya kurang gula pabrik gula itu. Mereka orang situ tak tahunnya mentek sangat gini. Jadi, pentingnya pakar kan itu kan dubet. Lu nak tahu itu lu coba nih. Yang ini asistennya mesti cabut, bisa ngitung gitu. Laporan kan pas nah. Calanan raiso, kira lalu sengaja sebulan. Lari calanan kon boy, dipakai usus 400 gak balik. Tapi itu kan balik. Berkau cara calanan, wah 400 kok kira gak karep. Lah nak dulu agama kan Islam kan mengajarkan ngono. Iya lah, sama nak belajar zakat. Misalnya pari, usur, buat ditanduri, nak nganggo biaya apa nih school? Usur. Zaman kita kuno sama 1/10, nak dibiayai 1/20. Mana santri bentuk kecelakaan. Akhirnya eling ngono. Mari yang niku, santriku mari aku tak kritik. Iku lho, di tradisi seneng ngenyak kancane medhe. Aku masalah dikek barang-barang sepele di masalahno iku. Cara aku kan hal gitu itu hukum sosial yang sudah. Dia tidak pernah tersiksa karena tidak bisa faro itu enggak. Tapi tersiksa itu jeneng kancane mangan ra juga. Kanca kok mangan ra nawani kok selera rendah. Nanti kepengin ditawani kok asal usule. Akhirnya kan terbiasa dengan bahasan rendah itu kan enggak tantangan ini. Nah, dari Karen Armstrong, umat Islam menjadi bodoh itu kecelakaan personal. Agama paling tidak bodoh agama Islam. Orang Islam bodoh itu kecelakaan personal. Iya lah, ngomong kitab suci cerita mau hitung-hitungan. Kan enggak wajar ya, ngomong kitab suci ning ndi kan bakal swarga neraka lah. Quran mulai hitungan persen sampai detail. Kitab suci nih bakal persen. Persen itu paling akurat. Mesti bener ya. Iya enggak mesti bener ya. Aku nggak seneng ambil hitungan persen. Iso final. Itu kalau perempuan itu luwih canggih. Bukan nih, banyak ngopo wae di. Yang cawe itu udah narata krasa tak lanang. Lagi mbok hitung dulu wis ketara ya. Yang lanang kukule papat ora krasa, cawe itu lagi melentis wis apa? Krasa. Jadi dia terbiasa detail kan intinya kan dia punya tradisi apa? Detail. Mulane Aisyah riwayate suwangi betul ada kulino. Wa id yarfa'u wa amna qala ditasdi wa min dzurriyyati iki nalar orang bapak qala dawuh sapa Ibrahim nak kula mun layak mimpin wa min dzurriyyati terus sepundi anak turun awlat itikse anak ingsun ikal kula diri damel panjenengan aimatan dia jadi kira-kira pemimpin qala dawuh sapa wa la yanalu ahdi zalim la yanalu ora iso merkoleh ora iso sampai apa ahdi apa ya kaya sarane wis dadi perjanjian ingsun bil imamati lan kepemimpinan asli. Dikamane pangeran ngene kok. Wis dadi janjiku dhewe ning awakku kepemimpinan ra bakal tak ana wong zalim. Dadi layan lu adin apa? Azali.
Ail kafirin atikse pira-pira wong kafir minum saking duriyahnya Ibrahim. Dalam nunjukno apa iki la dawuh ala anawi satene kelakuan ya nalu merkole ing kepemimpinan sapa khairu zalim saliyane sing jadi sekedar ora zalim wis layak mimpin, ora kudu saleh, sekedar kan eling-eling ta. Bedane saleh mbek ora. Wong kan ngene lho Kak, eling ya. Wong kelas kan telu Kak. Misale kere. Kere muda iku ora kere, paham ya? Terus lagi muda su. Untuk orang hidup makmur itu sakjane ora kudu sugih, pokoke gak kere. Kalau itu yang ngono Kak, elek ora elek ayu. Sekedar ora elek wis gampang golek jodoh, paham? Yo, elek ora elek ayu. Sing parah kan elek. Sekedar ora elek golek jodoh gampang. Padha urip yo ngono ta, melarat iku kamilan urip. Ora melarat, iku wis enak. Kayak aku kan gak sugih, tapi kan gak apa? Gak melarat. Iku wis enak ta. Misale bodoh, mesti lara urip. Ora bodoh wis enak. Terus ora bodoh mungkin lah pemimpin ngono, sementing gak tuh. Ora pati saleh lah sementing gak tuh. Mergo gak dolim wis enak masyarakat. Ya enak to ta ora otoriter, ora njajah hake wong. Misale aku dadi petinggi, ora kreatif mikir jembatan, ora kreatif inovasi gawe bendungan, berarti kan gak saleh to. Tapi kan yo ora tau ngemplang duwe wong, ora tau nganggo hake. Wong rakyat wis seneng. Petinggi gak kreatif lah, tapi ora terkenal mungli, ora terkenal narik sana. Wong wis seneng. Mulane pinter maksud. Layana lu annahu yanalu wirud zalim. Wirud zalim ora kudu nganti ila dari jati saleh, paham gak? Ya kaya mau ora? Melarat, ora melarat sugih. Elek ora elek ayo. Kayak kita kan ya ora wong alim kan, tapi kan gak bodoh. Iku wis enak kumpul wong sapa? Mulane cara ning gone kitab akidah di sana ya risari. Illa bi kufrin fa bidana napa? Ada pemimpin ora usah dipecat senajan to fase. Dipecate ngenteni nganti dolim. Ya ngono kan. Mergo ora dolim wis enak wis. Sampai kumpul Cina mbok jak dagang medhit ora karuan. Katut 1000 geger. Tapi dekne ora dolim, artine ora adol barang kedaluwarsa, ya ora adol barang sing bosok. Iku kita wis seneng, ngono gak? Paham gak? Ya tapi nek ati adol bosok iku berarti wis dolim. Karena menipu, ora lho. Jadi enak aja iki cara. Paham ya? Jadi ini ringan ya, Kak. Jadi apa? Sementing gak nganti napa? Gak dolim. Syukur-syukur ya nganti saleh tapi kan angel to. Nek cara kancaku ngene. Presiden kudu saleh. Ala nak saleh harus dadi presiden yai. Keliru nyaratno bupati kok jare syarate saleh. Ya dadi saleh ya dene berarti mondok terus dadine arahe ora dadi bupati, dadi apa? Iya. Geneman kowe ngono bener ngene kok lek ada sene saleh malah aping ya. Mentore kota ora bupati. Paham Mbak, iki jelas ya. Jadi apa urutannya itu sementing gak jelas. Wis lumayan banget. Wong kaya Amerika itu kan. Amerika itu terkenal nakal mergo ning Irak, ning Afghanistan. Kaya Indonesia, Malaysia iku ora tau diurusan pokoke seneng. Ora dikek duwe lah pokoke gak dijajah wis seneng. Iki kan bukti bahwa untuk sekedar guru dolim wis enak kan sebetulnya dalam hubungan kita. Jadi tonggo tak mau ditera karuan. Tapi asal tidak merata dicolong, anak merata dipisah kan wis nyaman dah. Dek ngono tok ta. Tapi kan gurut. Tapi nek wis ganggu hake wong liya, tukang ngemplang, tukang itu kan. Wa isa analan nalikane gawe sapa ingsun albeta ing kafel Ka'bah tetek Ka'bah masa batan ing Bali dinasi kedhi. Martian sing wong Bali ya tubuh nang tobat sapa ngake ilahi maring iki lah ket mingkul dijadi bintang saben-saben arah. Di Ka'bah ku tak gawe nggon dadi baline. Dadi rujukan agar saya dadi rujukan ning kiblat wa amnan lan dadi ngrasa aman. Mamanan sing ngrasa aman dalam ketidak sunadzulmi saking kezaliman wal igharat lan serangan-serangan alwaqiati kang tumiba fi wiri dan liyane beb. Karena ana sapa rajul wong lanang yalko ketemu sapa rajul kok lagi yalko ketemu qatila asli sing mateni bapak rajul. Kala ya hiju mongko ora ngejar sapa rajul ing qatila. Tapi ya tahu iku kan. Ka'bah wis banyak kira terlukai sitok-tok kabeh man hajat. Satu-satunya wong sing tau mateni wong ning Masjid Haram Islam kan kasus apa? Hajat. Mulane anggere ana nakal sire koyo apa? Hajat kan. Hajat bubutik kok. Dadi bedak wong ndelek ning Ka'bah ya dipateni. Dalam sejarah bisa tak tahu. Nang ana bubutik sire rahim koyo apa? Karuan aja ban gak kabeh dhisik kamu Yahudi lho nyerah aturan apa Islam.
Tahun piro aku cek cilik ta sing wong Yahudi nggawa apa ta? Ya iku lho. Bedil laras panjang lho. Bedil laras panjang dibungkus ala jenazah kan. Yo nyolati ning masjid. Ya mesti wong yo saate kan disolati to. Beli bareng jenazah ditakok ngarep. Langsung dibuka bedil yo enak kan mbek wong. Kasusnya kan ono to kan. Sampai canggih. Wis ora nyongkok terus. Juk dibungkus koyo jenazah. Juk nyolati ning masjid haram yo dituruti to. Boleh bareng dibuka apa enggak? Biasa. Senjata. Mulane jare ini sinten ka ulama-ulama sing sakniki di pendapat. Jadi wa amnan itu satu hukum syariat, bukan hikayat, satu hukum syariat. Kita harus punya komitmen bahwa Ka'bah itu harus terbebaskan dari pertumbuhan. Tapi bukan hukum fakta. Hukum fakta itu artinya ya banyak kejadian yang menyakitkan di Mekah, di mana-mana. Kalau zaman Nabi Piyambak, tragedi dosa yang di Mekah. Paham nggak ya? Di antara syariat tapi itu beda. Memang komitmen kita tidak akan mengkotori Mekah. Kali laik salah pula, layu itu bisa teruhu, laik salah apa? Tapi layu itu orang arah tenan ya. Tahu tenan di, akhir dia gedung, wite dirubah nasi. Betapa orang paling bentong, gedung, bangun gedung, mesti buat yang pikirnya apa? Karena dia kuno cerita bangga. Mekah witir atau dijabut. Dan jenengan teng mriki ape jabut go apa? Lah jajal sampean ape gawe omah ning kono tapi gawe apa? Gedung. Ya buat yang pikirnya apa? Dijabut lah ana ten. Nah, kira ape gawe apa ning kono mesti. Jadi masalah-masalah ngono iku kayak iki menyangkut apa kaya wis menyangkut klaim. Jadi ya ora harus begitu, harus detail. Jadi sementing Mekah itu satu kota suci yang harus kita hormati. Sing disorehil Quran ya fala yaqrabul masjidal haram wa ba'da amin apa? Ya wong musyrik ora oleh soal hukum-hukum masalah tanaman, masalah apa itu memang masalah-masalah sing kaitane misale wong ihram, kawitane njabut tanpa sebab. Nah, ini riwayat iku lagi Nabi ora rasane dibantah ya perkara iki. Nabi ngendikan tanaman-tanaman Mekah Madinah ora oleh dijabuti. Dari Sayyid Abbas kan ilal izkhir ya Rasulullah. Waduh lan age omah piye Nabi kita gawe omah kok izkhir cara saiki balang-alang fa innahu li buyutina wa qayyin. Akhirnya Nabi udah jauh dari itu. Karena ada riwayat-riwayat dinyang apa? Dinyang. Lah bareng dinyang kebablasan. Terus ulama kan nambah kias kan. Nak ngono sing koyo izkhir mlebu pisan repot kan. Akhirnya pirang kuwi. Kena hukum kias kan durung ya. Kalau Quran ana hadis ana ijma' terus ana kias. Ana kias dulu durung. Mergo ora mungkin cara hukum sosial ora mungkin. Wa takhitulan ala wasira kabeh ayuhan nas mim maqam Ibrahim. Saking masa men maqam wa takhitu mim maqam saking maqam Ibrahim wa te maqam Ibrahim al-hajar iku wa Allah dikang komakan jumeneng sapa Ibrahim ali ngatasé waktu indah bina ibad nalikane bangun Ka'bah. Terus saiki sing diancek kan. Sing dikono apa? Ancek. Kan hari riwayat ngene Kak, jare disen. Ancek kemungkinane loro. Kan wa id yarfau Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Ana kemungkinane Ismail iki cilik. Jadi pas bantu Abah iku dekne ra gitu. Terus ancek digo sinten? Ismail gitu. Tapi ning Quran diarani Nabi Ibrahim lah enggak anjek-anjek. Iku nek wong arsitek gampang. Lha bareng wis dhuwur Ibrahim lah ora gitu. Oh, nek ora gitu ku nek zaman jender sing ora gitu Ismail tok. Tapi nek bangunan wis dhuwur Ibrahim lah ya melok apa? Ngono kok repot. Intine akhire digaji-ajek wong loro kan. Tangan-tangan ya bener ya, Mas wong dhuwur lah wis mulai dhuwur ya apa? Ya masuk akal lah, artinya Nabi Ibrahim lah ya akhirnya juga apa? Ragu. Buat alat musolan ingkar solat, maka na solat dan dengan ingkar solat. Di antus solat, kamar untuk solat di rokaat khol fau ana inggur ini makam Ibrahim. Rokaat ayi toaf ing rokaat lorone toaf. Fikro atel yang fikro af bi fathil kho. Lawan fathil kho khobar. Jadi dawuh khobar. Wat takhudu. Ya bener teoriku mau. Kadang ini juga. Mulane mau bener teoriku to. Wa takhidu ra kalam amar. Kalam amar ku insa. Paham ya? Cara teori balaghah kalam amar napa? Insa. Nak ngono makam Ibrahim kon dadekno nggon salat.
iku enak. Tapi hakikate yo ana sing salat ning makam Ibrahim, ana sing ora. Iku jenenge perintah yo ana sing lakoni, ana sing ora. Padha Ka'bah diarani nggon tempat aman iku syariat. Tapi hakikate yo tau ana sing lakoni. Yo ana sing melanggar koyo kasus Hajjah. Mulane ngene gak kekayaane kan wa fi qiraatin bi fathil kha. Khabarun. Berarti macane wattaqulu. Berarti yang mau cerita tok. Yo no wong-wong sing salat ning kono. Tapi yo ana sing ora kan padha wae. Dadi wa fi qiraatin bi fathil kha. Nabat ora dadi fi'il madhi lah Mas Afif. Nah fi'il madhi berarti kalame kalam khabar. Ora kok khabar mubtada gak kalame kalam napa? Pentingnya kiroah. Imam Suyuti sadar gak kiroah mana yang bisa merubah makna? Yang mulanya terus diceritakan wa fi kiroatin fathil kha. Mergo khabaru. Ya beda lah, misalnya ngomong ini, Rizari, kue duwe kok. Itu kan perintah, orang iso ngakoni, nyatanya ra duwe. Ambek kata-kata kue duwe. Ini maksudnya canggih. Jadi ini mau cerita, wa fi kiraatin bifathil kha. Nah bifathil kha, khobarun itu jadi apa? Khobar. Wa ahidna lan ngekei perjanjian ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim Ismail lan Ismail. Amar nabi mati kesimrentah ingsun maring Ibrahim lan Ismail antoh. Ingin to nyucakno sira loro bedia ing omah ingsun nal alsan ing pira-pira berhala. Kita ifina rute pira-pira sing utawa apalagi lan sing itikaf al muqimin atik sing mukim kabeh ing dalem bed. Warukai sujud lan kanggo wong sing rukuk lan. Mulane aku bolak-balik kamu ning nang ngaji ning Bojonegoro ini cerita. Ka'bah nasibnya paling sial. Tempat suci nasib paling sial ku Ka'bah. Mulai dhisik wong nggih berhala nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulai zaman Ibrahim Ismail yo kangelan ngilangi berhala kok Ka'bah. Tekan Nabi Muhammad pertama Fathu Mekah iku weselan ngilangi berhala ning pinggire apa? Ka'bah. Jadi nasibnya Ka'bah ku sial, tempat suci tapi wong nakal iku seneng. Akhirnya dapat berhala nek arane pinggire Ka'bah gak mah. Gak mah. Mulane Nabi Ismail berbicara anto hiro beti alito. Mulane kanjeng Nabi bareng Fathu Mekah, orang lakoni liya-liya ribet ngurusin apa? Ngilangi berhala di seputar apa? Ka'bah. Mergo adat Nabi Ibrahim untuk khitab anto hiro beti alito. Ini aminal ausad. Saking pira-pira napa? Berhala. Mergo mulai dhisik. Wong seneng dakok berhala ning pinggire Ka'bah. Bisa iki tenan ta? Kuburane wali songo sapa iku sing seneng sira wong saleh tok. Nakal-nakal tawasul golek keris nyepuhno keris ning kono. Pancen pangeran nggih sunah ngono. Dhisik Ka'bah iku ora simbol ora kemusyrikan. Tapi Abu Jahal dakok hubal latan arane pinggire Ka'bah gak mak. Itu lah wong nakal-nakal. Bu edekne nakal lah. Semuanya ora karuan, nyimpen Istanbul, nyimpen ziarah kubur. Yang juara rakyat bos-bos rasolat. Nah, negeri Sunan Muria suwi ini kali Joko ya apa? Dal rasolat. Pangeran nggih Sunan juga aneh-aneh. Ayo, wah ada boleh penglarisan di Tuan Kiai lonte repot. Lho aku orang contoh. Ya piye gak mau dijajal. Lu Cina-Cina juga ya. Dukun-dukun Kiai samune Cina-Cina lho. Iku sejarah kuno. Bisa iku wong seneng berhala. Ikulah mareme nek didapat pikir apa? Lan zaman Nabi Nuh wa qalu la tazarun wala suwa'u wala yaghus wa ya'uq napa? Iku ning ngene syariat diterang. Itu nama-nama patung sing dipahat ning masjid lho. Lah kok seneng ge didapat di disepuhno. Carane apa? Pangeran mesti seneng. Mulane ana kitab wala talbisul haqqan apa dibatil kan. Mergo ciri utama barang batil senengane parek barang hak. Akhire dadi jum. Dene wong politik ora kotor. Lha senengane golek kiai sing dipengaruh. Ini pengiran gitu kan mesti barang kae iku dibawa batil. Mergo lalakap. Sebab itu pengiran meringatno wala talbisul haqqan dibatil. Lah munggo dari awal ra akrab kan jelas to Gus iki hak ibadah. Ora lalah sawangane apa? Semari perkara kan. Lha iya lek nganti iltibat tak perkara akrab lek kamu dari awal pisah ora masalah, ora ngara iltibat. Mulane aku setuju gak tulisane Karen Armstrong, dene mantan biarawati sing seneng Islam. Dene nak ngamati kenapa Nabi 16 bulan itu tidak madhep ke Mekah, malah madhep ke Baitul.
Karena kalau saat itu sebelum Fathu Mekah, kalau saat itu Nabi madhep Ka'bah, itu ora madhep Ka'bah tok niku yo ono hubal la ta'uza karena belum disingkir. Tangan masuk akal. Lha iya lek anak fair-fairan lho kaya. Sebelum disingkirkan minggir Ka'bah berhala tok. Jadi nak madhep berhala ora madhep Ka'bah tok, ya madhep apa? Berhala bareng ngono. Maksudnya kadang enggak ngomong ra ulama lah kadang masuk akal karena dia ngomong secara empiris. Dia kan ngomong nganggo fakta sejarah kan. Biasanya anak ilmuwan kan sejarah. Nyatane Nabi diambak ketika Fathu Mekah ora iso salat sik to. Kon ribet ya Kak ya. Nyocoki berhala muni aku jal aku aja kok. Mengko langsung salat sama ada berubah. Kan zaman Nabi Ibrahim kita wis ngene Kak. Ka'bah sudah nominal. Berarti akeh ausane kan ora ono lho apa dikongkon nyusakno wis suci kok apa. Mantohira eminal ausa. Itu isina kedhe grobong sing tuwa fal akisina sing itikaf rupaya mukminan sing mungkin kabeh ing dalam baitua. Waruka isujud lan sing rukuk lan sujud. Uti dawuh ka sujud jam rokin jam ela fatrokin wasa sidin jam saya ilmu salim dikse grobong sing sunat. Wa alam.